À vrai dire, peu d'adultes sont capables de voir la nature. La plupart des gens ne voient pas le soleil. Du moins en ont-ils une vision très superficielle. Le soleil n'est fait qu'éclairer l'œil de l'homme, alors qu'il brille à la fois dans l'œil et dans le cœur de l'enfant. L'amoureux de la nature est celui dont les sens internes et externes sont encore réellement ajustés les uns aux autres, et qui a gardé l'esprit d'enfance jusque dans l'âge adulte. Son commerce avec le ciel et la terre devient une part de sa nourriture quotidienne. En présence de la nature, une joie sauvage parcourt cet homme, en dépit des chagrins réels. La nature dit « Il est ma créature, et malgré l'insolence de son affliction, il sera heureux avec moi. » Ce n'est pas le soleil ou l'été seulement, mais chaque heure, chaque saison qui apporte son lot de plaisir. Car chaque heure et chaque changement correspondent en même temps qu'ils le permettent à un état d'esprit différent. De midi où ne circule pas le moindre souffle d'air, jusqu'au minuit le plus noir. La nature est un décor qui convient aussi bien pour jouer une pièce triste que comique. Lorsqu'on est en bonne santé, l'air est un cordial, d'une incroyable efficacité. Dans les bois, un homme se débarrasse de ses années comme le serpent de son ancienne peau. Et à quelque période de la vie qu'il soit, il est toujours un enfant. Dans les bois se trouve la jeunesse éternelle. Parmi ces plantations de Dieu, règne la grandeur et le sacré. Une fête éternelle est apprêtée et l'invité ne voit pas comment il pourrait s'en lasser en 1 millier d'années. Dans les bois, nous revenons à la raison et à la foi. Là, je sens que rien ne peut m'arriver dans la vie, ni disgrâce, ni calamité, que la nature ne puisse réparer. Debout sur le sol nu, la tête baignée par l'air joyeux et soulevée dans l'espace infini, tous nos petits égoïsmes s'évanouissent. Je deviens une pupille transparente. Je ne suis rien, je vois tout. Les courants de l'être universel circulent à travers moi. Je suis une partie ou une parcelle de Dieu. Le nom de l'ami le plus cher sonne alors comme un étranger fortuit. Être frère ou ami, maître ou serviteur, apparaît comme un embarras et un détail sans valeur. Je suis l'amant de la beauté immortelle et sans entrave. Dans la nature sauvage, je trouve quelque chose de plus cher et de plus primordial que dans les rues ou les villages. À travers la tranquillité du paysage et spécialement sur la ligne lointaine de l'horizon, l'homme contemple quelque chose d'aussi magnifique que sa propre nature.